Bonsoir, monsieur le maire. Bonsoir, madame l'adjointe, les adjoints, les conseillers ke lé la, les employés ke lé la, tout le monde ke lé la. Ce soir, pour moi, c'est un grand jour. Bon, nou la vu d'ot gran jour avan, nou nora d'ot gran jour apré, mé sèt-la, sa lé pa ranplasab, ce jour d'aujourd'hui, ce grand jour d'aujourd'hui. C'est le jour où on va signer la charte bilingue pour la commune Sainte-Marie. Tout demoun i koné la shart biling, malgré tout, i mank néna inn la zamé antandi kozé, ma donn ali dé troi ransègnman. Bon. Shart biling, sé in droi linguistik ke la méri, le konsèy minisipal, le mèr, i donn lé zadministré. Se droi linguistik, sé pa in révolision, mé sé kan mèm kékshoz de tèlman, tèlman inportan. I donn demoun, néna 20 zartik dan la shart biling. Mi la shoizi in 12, mi pans, in dizèn dedan. Bon, é dan sé 10 la, ou sé 12 la, ou néna déza, i resoi aou dan la lang ke ou shoizi. Parske sa, sé la filozofi de nout shart biling, la shart biling de lofis. Bon, i oblij pa, i fors pa. Ou i ariv, ou vé koz fransé, anvoy aou. Ou vé koz kréol, bon, biensir, nou lé in ti pé pli kontan si ou vé koz kréol, in. Fé plézir anou in pé plis, mé ni di pa. Bon, ni réponn aou an kréol, ni éshanj avèk ou an kréol. Sak ni vé, nou, sé mèt demoun alèz, mèt demoun trankil avèk zot mèm, trankil avèk zot kiltir. Épi donn azot mèm, défoi osi, konm la madam la di avan, bon, ébin, sé osi donn la posibilité de kozé. Néna demoun, si ou oblij azot koz fransé, ébin, an fèt, ou fé in muet avèk, in. Ou fé in parl pa avèk. Bon, donk, donn ali le droi de koz son kréol dan plizièr sirkonstans. É donk, sé in afèr ki lé vréman plis k'inportan. Sé, an mèm tan, i libèr la parol demoun. An mèm tan, demoun i retrouv azot myé avèk zot mèm. Le bann zadministré, li vien dan in administrasion, li vien dan in méri, na pa kékshoz étranzé. Sé in pé sa kaz, a partir di moman i koz in lang ke li konpran, é in lang ke souvan défoi li èm. Donk sa, pou nou, lé plis k'inportan. Sé in ti pa osi pou, bon, pou nou, pou la lang kréol gingn in ti plas dan le domèn piblik. Bon, la lang, nout lang, nout lang matèrnèl, lé pa fé pou rès rienk dan karo kann, dan bor shemin. Avan, té di la, dan bivèt la boutik, mintnan, pi bivèt, la boutik. Mé n'anpèsh, lé fé pou, bon, rant partou, toultan, trankilman, san forsé, san obligasion, mé sinpleman pou nou èt nou mèm, pou nou èt bien avèk nou mèm. Alor, la, mi remèrsi osi, bon, bin, madam Tambay ki la organiz tousa, sé le point de départ, sé l'inpulsion, konm i di an fransé, pardon. Alor, bon, de tout se mouvman-la, avèk lakor dé zot zéli, bien antandi, bon, voilà, avèk le konsèy minisipal. Bon, donk mi remèrsi sa, épi mi remèrsi, bon, le pèrsonèl kominal, lé kad. Bon, la, pou la promièr foi, bon, lé vré ke lézot, té pétèt kèlkefoi dé gran komin, moin lavé pa tro de kontak avèk nou, mé la, bon, la, nou la tonm avèk demoun, nou la gingn éshanzé dirèkteman. Le pèrsonèl kominal pozitif, lé kad de la komin pozitif, ki pous, ki fé monté, ki fé grandir. Bon, donk, mèrsi, mèrsi azot tout. Épi, mi fini in ti mo kan mèm par mèrsi bann lékip ofis. Lé toultan la avèk nou, i travay toultan avèk nou. I fé mèm in travay ékstraordinèr, mé, in, voilà, bin, bonne soirée à tous. Au revoir.